bwino nthawi zonse, chifukwa awiri akakhala kuti sakugwirizana, dziko limaonongeka ndipo ovutika timakhala ife Amalawi. Kapena maybe people are making too much of what is happening, mwina sizili choncho. Tinamvaponso iwo amayi Jane Ansah anayankhulapo zokhuzana ndi kuchosedwa kwa maudindo awiri wa mu ofesi yawo, zimene zonse tikambirana mpulogalamu yomwe ino. Ndipo tachitikanso mwayi kuti tikhala ndi amene anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino, amene wandi Right Honorable Michael Usi. Iwowo anakhala wachiwiri kwa President Chakwera. Nawonso atha kutithandiza ndithu ziwiri zitatu molingananso ndi experience yawo mu ofesi imeneyi. Tikhalanso ndi ma political analyst amene tikhale nawo, komanso atolankhani athu mwa nthawi zonse. Koma mstudio muno ndili ndi mzanga Wanda Msisya. Wanda, wadzuka bwanji? Ndadzuka, kaya inu mwadzuka bwanji, achimwene? Inenso ndadzuka bwino. Zikomo. Nkhani yayikulu, tizichita kutaya nthawi, nkhani ndionena kuti mu miyezi 3 taona zinthu zikuchitika kwambiri zokhuzana ndi ofesi ya vice president, ofesi ya Mai Jane Ansah. Poyamba tinaona kuti udindo umodzi umene unapasidwa kwa iwo, udindo woyang'anira nkhani zimenezi za ngozi zogwa mwadzidzidzi, unachosedwa mu ofesi mwawo. Ndipo mchikalata chimene chinatulusidwa ndi aboma chimafotokoza kunena kuti akuona kuti ntchito imeneyi itha kuyenda bwino itakhala kuti ili mu ofesi ya president. Zimenezo zinabweretsa mafunso, koma mwina ena nkati iyayi, poti Mai Jane Ansah nthawi imeneyo anali kuti apita on a private visit ku Mangalande, koma anabwerako andi ali muno mdziko. Kunapezeka kunena kuti tangomva ndithu boma wanso kulengeza kuti mtsogoleri wa dziko lino wachasanso ntchito ina mu ofesi ya a vice president, ndipo ntchito imeneyi ndi yokhuzana ndi ma public service reforms, kukonzanso kayendesedwe ka ntchito za boma. Tiyambe motere kunena kuti utamva zimenezi, maka kachiwirika, what did you make out of it? Funso labwino. Zokambirana sizimalephera zikamachitika zinthu. Ndisananene kuti ndaziona bwanji, ndinene, I think imene yankhulira malo ena kuti office imeneyi ya vice president ndi office yokuti ilibe ntchito yake yeniyeni, kuti munthu akakusankha vice president uzigwira ntchito izi, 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 izi. Ndi office imene imalandira ntchitozi kuchokera mu office mwa president. Ndi a president iwo amasankha kuti ndigawako ntchito izi zipite ku office uku. Now Mai Jane Ansah adagawira ntchito ziwiri. Adagawira imeneyi ya DoDMA, Department of Disaster Management Affairs, ndi Public Sector Reforms, kuti ofesi yawo izithamangisa ntchito zimenezi. Ndi imene mwafotokozera muja, panali zinthu zina zimene zidachitika ku ofesi kwa vice president, makamaka zokhuza ulendo wawo wopita kunja. Kudakhala ngati kumalankhulidwa zinthu zambirimbiri zambirimbiri, komano ulendo uja udachitika. Ali kunjako ndi pamene timazamva kuti a president achosako kaye mphamvu imodzi kuzera muchikalata chimene chidachokera kwa a chief secretary. Khazikhazi ndimene ndimamvanso kuti achosaso ntchito inanso, khanga tino ndi kuti ntchito ziwiri zimene anachita delegate mu office imene momo zachosedwamo. Ndene ndimanena pena pake kuti olo utafuna kuyang'ana mopanda nkhawa ina iliyonse, nkhani mwa imeneyi mtundu wanji ikuyenera kumakupasa nkhawa iwe amene uli mu office imeneyi, chifukwa chokuti ndekuti panopa ukutani? So ukhoza kumafuna kuyichuna, iyayi, ndi zimakomera iwowo kukupasa. Yes, chikakomera iwo kukupasa, amakupasa kuti utani? Nde yachosedwa mwamsangamsanga chonchi zonse ziwiri, chifukwa chani? That's why I said in English kuti I don't care how you want to spin this, but it doesn't look good kwa ife owona. Ife sizikuoneka bwinoyi kuti kodi nchifukwa chani? So sitingadziwe choli zenizeni zimene zili kuseriko, koma kungoona ni maso, and this is my opinion, kungoona ni maso achunga, sizikuoneka bwino. It's like kuti ntchito zindakupasani, komano kunaza muofesi mwanu munazakhala izi, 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 imodzi ndachosamo, ina ijaso ndachosamo, sizikuoneka bwino. So mwina ndilekeze kayi pamene popo kuti sizikuoneka bwino. Mwina ndine titha mafuto fusana nokusogoloko kuti mwina chikuchitika nchani, zikukhala bwanji. So ma allegations, speculations, I think titha, we might be allowed to because the only person amene angatiuze zoona zenizeni ndi a Mutharika. Kuti kodi mwachoseranji zintchito zimenezi? Unfortunately, we don't have the right to ask him. He doesn't owe us any explanation why. Salukakamizika. Salukakamizika kuti kuti afotokozere winayo. afotokozere zimenezisi. Yes. Chabwino, ayi, Wanda wayamba bwino nkhaniyo. Tilinso ndi mpulogalamuyi Chimwemwe Tsitsi, amenewa amayankhulirapo pa nkhani zokhuzana ndi zandale. Komanso tili ndi enawa, tili ndi enawa ndi a George, amenewa a George Chaima, nawonso tili nawo. Dzina lawo apa sindinalione. Ndiye a George Chaima, ndipereke moni kwa inu. Dokotala, mulipo? Pereke moni kwa inu ndi onse amene alipo. Ayi, chabwino, mumvekera pansi pansi. Ndikukhulupirira kuti mwina technician wathu aona pamenepo. Timve atsitsi, Achimwemwe Tsitsi, mulipo? Ine ndilipo, ndipo ndathokoza kuti tili limodzi mawa uno. Chabwino, I think line yanu ikumveka much better than ya a George Chaima. Ndiyambe ndi inu, Achimwemwe Tsitsi. Inu amazisatira nkhani zokhuzana ndi ndale. Are you surprised ndi zimene zikuchitika mdziko muno, makamaka pa ubale wa anthu awiriwa? Kapena mwina anthu titero, first of all, are you surprised? Komanso is it kuti mwina anthufe tingokakamiza kapena kuyikulisa nkhani imene sili yayikulu ayi? We're reading too much into this? No, I think we are not necessarily reading too much into this, Wayana. In my view, ndikuona kuti it's high time we had the well-defined roles for the vice president, probably in our constitution, because the constitution outlines clearly in terms of the roles of the president, but it doesn't do anything of that sort with regard to the office of the vice president. So kwa ine ndikuona kuti I think people are justified to suspect that perhaps the relationship between the president and the vice president turning sour panopa, because generally we going by the past experiences that we've had as a country, wouldn't expect the vice president to have certain roles taken away from her office and without the OPC announcing new roles or giving her new roles after taking away such roles. So it becomes difficult for people to understand otherwise, other than to speculate that probably the relationship between the president and the vice president, it's not all that good as of now. Chabwino, ayi, takumvani. Tinanena pano kuti tilinso ndi Right Honorable Michael Usi. Iwowa anakhalapo vice president, nde izizi akhala akuzikamba from a very experiential position, chifukwa iwowa akhalamo mu ofesi imeneyi. Koma asana tisanapase moni komanso kuwapasa mwayi kuti ayankhule, ndipite kwa Dr George Chaima kuti nanunso tayankhulani mawu anu oyamba kuti are we reading too much into this? Are you surprised? Mukudabwa kapena kuti anthufe tungoona ndithu kuyikulisa nkhani, palibe nkhani apa? Ine ndinene kuti kudabwa kwenikweni palibepo, chifukwa chakuti a vice president kupatsidwa kapena kulandidwa mphamvu zina si chinthu cha chilendo yayi. Komanso tikati tiyang'ane mmene boma limayendera, kaya kuli office ya vice president, kaya ndi second vice president, kaya ndi ya nduna za boma, mwinanso kuphatikiza ndi SPC amene amayang'anira office ya president, anthu onsewa amasankhidwa ndi president. Ngakhale vice president amene zikanakhala kuti president sanamusankhe kukhala running mate, sakanakhala vice president. Kutanthauza kuti ntchito zoyendetsa boma kwambiri wapamwamba ndi president. Chifukwa chake timamutcha kuti the head of state. Ndiye mphamvu za ntchito yake ngati president ndi kusankha anthu aja, kukhazikitsa maunduna ndi kuwalengeza ku anthu kuti awadziwe. Chimakomeranso iyeyo kuachotsa anthu aja kapena kuthetsa unduna uja, chifukwa president iyo ali ndi mphamvu. Chifukwa chake nthawi zina akati nduna ndi maunduna athetsedwa, ntchito zonse zimene zija amagwira anduna, maunduna onse, zimakakhala pansi pa office ya president ndi cabinet. Ndiye kuchotsa ntchito zina ngati za DoDMA m'manja mwa second vice, I mean, mwa vice president, kwa ineyo sindikuona kuti ndi chachilendo, kapenanso kuchotsano ntchito zina ngati zimene za Public Reform Services, kwa inenso si chachilendo. Mwina tikayang'ana mmene ntchitozi zilili, ndingopereka chitsanzo, ntchito imodzi ya DoDMA, ntchito ija ili ndi commissioner wa DoDMA amene alinso ndi staff pasi pake amene amayeneranso kumagwira ntchito ija kwambiri modzipereka. Koma tingotengera chitsanzo choyambirira, mmene vice president agwirira nawo ntchito mu department manager, ine ndimaona ngati kuti it was a waste of resources kuti a vice president ayende throughout the country. Zimene akumakagawa kumenekoko ndi ma plastic buckets, plastic plates, mabeseni ya plastic, pena tiana tankhumba. I mean, ntchito yonena kuti akanatopanga commissioner of DoDMA akukapanga ndi vice president, to me ndimaona ngati it was abuse of her office. Ntchito imene amapanga iwo aja ndi ntchito yoti akanatopanga anthu ena. Koma aChaima, sikofunikira kuti mtsogoleri azidziwa what is happening on the ground? Ndi tomwefenso amene timayankhula kunena kuti president uyu samatuluka, sakudziwa zimene zikuchitika on the ground, ali disconnected, timatero kumbuyoko. I agree with you. Mtsogoleri amayenera kuti azidziwa, komanso mtsogoleri wabwino amadziwa kuti you cannot go all over the country because you are a vice president and ufuna ukadziwa chimene chili on the ground. Ntchito yako ndikuchita delegate, ndikuchita get ma reports ku zinthu zina. Ukhoza kuyenda in a few selected places, koma osakhala kulikonse. Bwanji APM ngati president sapezeka paliponse? Chifukwa kuti amadziwa kupanga delegate ntchito, and ntchitoyo imayenda bwino. So ineyo ndinganene kuti, in short, sindikuona china chilichonse cholakwika. Komabe tinene apa motsindika kunena kuti ubale pakati pa president ndi vice president mdziko umafunikira uzikhala wabwino nthawi zonse, chifukwa chakuti mukamasankhidwa kukhala pa mpando ndi kuyendetsa boma, anthu osankhaja amakhala kuti akuyang'ana pa ubwino ndi kuthekera ndi value imene nonse awiri muli nayo. Ndiye mukamagwira ntchito muzigwira mofanana, sorry, mogwirizana, komanso mofuna kuthandiza mtundu wa Malawi ndikuti cholinga chachitukuko chikwaniritsidwe. Takumvani, Dr George Chaima. Monga tinanenera, tili ndi Right Honorable Michael Usi. Right Honorable, mwadzuka bwanji? Ndadzuka, kaya inu? Tadzukanso bwino. Zikomo. Choyamba inu timafuna tiyamike kuti mwavomera tikhale limodzi on a very important topic like this one. Koma kwambiri timafuna timve ku experience yanu kuti kodi chimene chimavuta mu ofesi imeneyi, makamaka pakagwiridwe ntchito ka ofesi ndi ofesi ya a president, ndi chani? Chifukwa sindimafuna kuti ndikupangire drag kwambiri kunena kuti apapa kodi Mutharika cha, koma kwambiri kuti the general understanding kuti kodi chimavuta ndi where are the bottlenecks, pamavuta mpati pa ubale wa maofesi awiriwa? Tiyambe pamenepo. Zikomo kwambiri. Ayi, mwachita bwino, chifukwa apapa sindingafune kupanga comment pakati apa zimene zikuchitika pakati pa president ndi a vice president. Ine zimenezo sindipanga comment. Komano chimene ndinganene nchonena kuti office ya vice president, from my experience, ndi office ya president amene a vice president the extension ya presidency. Ntchito zimene amagwira, pa Chizungu chamati delegated, amakutuma chifukwa chonena kuti a president ntchito zimene amakhala nazo kuti muyang'ane zimakhala zambiri. Mwachitsanzo, anthu oti aonane nawo pa tsiku umatha kukhala tu mpingo, ndi a president amatha kunena kuti, "Aa, onsewo sindingathe kuonana nawo, awa, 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 awa aonane ndi a vice president. Malo achuluka kuti ndipite, awa, awa, awa apite A vice president, ndigwirizana nawonso Dr Chaima kuti ubale wa pakati pa president ndi vice president ndi wofunika kwambiri kuti dziko liyende bwino. Ngati a president ndi a vice president sitikugwirizana, amene amavutika ndi anthu, fa chitukuko sichimayenda mmene chikayenera kuyendera. Now, coming to your question regarding the trouble, the problem imene imapangisa kuti maofesi awiri azikhala ngati kuti sizikuyenda bwino, nthawi zambiri tu pamakhala kuti zija timati interpretation. Interpretation, vice president amakhala wandale, president wandale, and amagwira ntchito mu environment ya anthu wandale, and ndale nthawi zambiri pamakhala ka element ka ineyo chilipo changa ndi chani, kodi kusogolo kwangaku, kumene ndikupita kusogoloku, zindiyendera bwanji? Kodi ndingapange naye align kuti ineyo ndikhale pa limelight, zizindiyendera ndi ndani? Ndiye ndi zimene zonso woyang'anidwa kwambiri, number one amene amayang'anidwa kwambiri ndi vice president, chifukwa is closer, ali mu presidency momwemo. So pamakhala anthu amene amapanga interpret ma actions, everything that you do, anthu ena amapanga interpret positively or negatively. Kuti anthu amvese, vice president ali ngati captain mu timu ya mpira imene coach ndi president, amamuyika bwalo muja kasewere mpira, delegated, uzikachinya zigoli. Now akayamba kuchinya zigoli zambiri, kumastandi kuyamba kumayimba nyimbo zochemerera kuti koma ndiye akuchinyatu zigoli. Ena amayamba kumasulira kuti bwana, mmene akuchinyira zigoli mu ni nyimbo zimene zikuyimbidwamu, kuganiza kuti zili bwino, ayamba kumasulira. And yet you are there simply doing the job that you have been asked to do. Chimene chonse chimakhala vuto. Komanso when you flip the coin, zimathekanso kuti iwenso wayamba kuchinya zigoli kopya ndakuyimba basino, iweyo wapasonanso kumadzimva, and the president feels threatened. Malakwikanso. What I'm trying to say, it is the office yoti umatha kuona kuti ndiyovutirapo. So that is why ineyo ndili vice president, I will tell you apapa kunena kuti mukawerenga pa Matthews 10 verse 16, akuti muzikhala ochenjera or wise like a serpent, innocent like a dove, chifukwa ndikutumizani monga nkhosa ku mimbulu. Mmene muja ndale muja muli mimbulu yoopsa, so you have to be clever, wise like njoka and be innocent. What I'm trying by innocence, usamamunamize president wako as vice president. Be sincere with him. Interpret your actions kwa president wako, asamachite kuno kuti akutani uyuyu apapa. For interpreters are always there every second interpreting what you are doing. So if you don't interpret your actions to the president himself, zavuta. Make yourself available. Iwe usakhale ndi chifukwa ndi president. Be munthu oti you are sincere and honest ndi president wako, the interpreters will always be there. Chinanso chimene chimavuta chiona kuti yes, is a delegated person kuti azipanga izi, zipanga izi, komanso pena pamathina mponena kuti captain mwamulowesa mpira uja, akuchinya zigoli uja, anthu akati iya, mumtulusemo, amba kunyada, utha kumutulusamo akhale pa bench, komano sumulanda band yawo captain ijayi, akhalabe captain ali pa bench pompo. That's the difference. Mphamvu za captain zija ali nazobe. The constitution does not allow the president to fire the vice president. Pamene pajanso ali kamphamvu kachi naso vice president kuti iya, ine mboma sindingatulukemo. So right honorable Dr Usi, mwayankhula mmene mayankhulira muja, kuyankhulamo mutipasa mavesi chani, ndimafuna ndimveno real experience inuyo ndi Achakwera. Mukhulupirira kuti munagwira nawo bwanji ntchito? Was there a time you felt kuti ubale wathu suli bwino, particularly if I draw the example mutayamba kudzudzula kuti hey, muli katangale bomamu, achipani ena analankhula, we didn't hear the president say anything, but you were there? Munachita experience kuti relationship yathu is being strained now chifukwa chokuti number one, mumapanga comment, I think, zimene sizimayenda bwino mboma loti mlimomo, number two, anthu ena ankaona ngatinso mufuna muyimenso ngati president? Funso labwino kwambiri. Ine ngati pali chinthu chimodzi chimene ndingathokoze aChakwera, chonena kuti samandipangira jealousy, samanditchingatchinga. Ubale wawo ndi ine unali wabwino kwambiri, ndimagwira nawo ntchito bwino. Koma awo ndikunena kuti omasulira zochitikawo amanka akumasulira. Nthawi imene ndinafika kunena kuti aa, apatu ndichita zimene ineyo ndingachite monga nane president wa Odya Zake, not as vice president, zimene ndimalankhula kuti mboma muli anthu akuba, nchifukwa chonena kuti ndinali mtsogoleri wa Odya Zake Alibe Mulandu, zimene zinali nawo pa kampeni kuti awa musavotere chifukwa chani. Iwo ndi ine timagwirizana ndithu and panalibe kuvutana kwina kulikonse. So tikakamba nkhani ya kudzudzula, ndimadzudzula chifukwa chonena kuti anthu anayenera kudziwa zimene zimachitika. Komanso musayiwale, ine sinali just vice president, I was Minister of State for Public Service Delivery. Now, Minister of State for Public Service Delivery ndi udindo onga prime minister oyendesera boma. Ndiye ndimadziwa chilichonse imene, not chilichonse, asacha madziwa ni Mulungu, koma zambiri zochitika ma ministries mboma ndimazidziwa. A president anandikhulupirira kundipasa zimenezozo kuti ndizigwira. Ndiye chachikulu kukuyankhani, kuvuta kumene kumabwerapo ndi timati mawerazi, tena amati mawerazi, mwamuona izothandiza mwakuti mwakuti they would want to interpret everything. Komanso sometimes mene alankhuliraso bwana Chaima kunena kuti pali zina timaziyang'ana ndikuziganiza kuti pali mavuto. A president ndi vice president amakambirana zambiri zimene ena aliyonse sakudziwa. Atagwirizana kuti pakali pano pa miyezi 6 or 7 iyi siupanga chilichonse, yayi, tazipanga izizi, and people wouldn't know kuti agwirizana zimene zozo, but people will be interpreting mene akudziwira nanga sa they don't know exactly what's going on between the two. Ndiyeno ineyo ndinene choncho, ubale wina kukhala wabwino, koma we don't know everything that is transpiring between the two. Pazimakhala zachinsinsi, so it's very difficult really to come up with an explicit view yonena kuti iyi, I'm very very sure apapa adanapo, chifukwa ni ndale izi. Chabwino, ayi, tathokoza. Amenewa ndi Right Honorable Dr Michael Usi, kukamba tu from an experiential position, kukamba zimene iwo anakumana nazo. Wanda, pamene tikupitiriza programu iyi, tifunanso tiyitane atolankhani athu kuti timve kuti anthu zimene zachitikazi akuziona motani. Koma mwina pamene tikupitiriza programu iyi, ndikofunikira kotani kuti mwina zimene iya, kapena mwina ndiyambike zimene anayankhula a vice president. A vice president iwa anayankhula ndithu ku msonkhano, anayankhula ku msonkhano wolonga ufumu, munthu amene tingangonena ngati kuti ndi msuwani wawo ndithu. Ndipo ndiwerenge apa, amene wanda Jobe Nyanja, a Jobe ku Nyanja Village, uku ndi kwa Senior Chief Kalumbu ku Lilongwe, mlongo watha. Ndipo iwowa anakambapo ndithu mawu onena kuti, "When the president was giving me those roles, he did not explain why." So khala ngati kuti panopo ndiye ndizifunsa, pamene amandipasa ndinafunsa ngati choyamba chimenecho. Koma anafunsa, anayambaponso kukambapo nkhani yokhuzana ndi ntchito imene ankagwira akuyang'anira DoDMA. Anakambapo, ndingokamba mchingereza, kuti, "Before I went for my leave in the UK, I had visited several parts of the country to ensure that when time for distribution of relief items, people should not find it difficult to access them. I believe I've discharged my duties faithfully." Iwo akuti ama akukhulupirira kuti nthawi imene amayang'anira DoDMA anachita ntchito yawo mokhulupirika. Why do you think it was necessary kuti ayankhule zimenezi? Amadziwa kuti anthu tikufunsana kunjaku. And by the way, ine ndimafuna ndichite clarify malo amodzi. Kwa ineyo, Wayana, I do not believe kuti pali kukokana pakati pa president ndi vice president. Kwa ine, this is not an issue about their relationship. Zimene zozo ndimafuna ndineneretu. And I think ndikamafotokoza sindikukamba za ubale wako, ndimanena kuti pamene bwana ako akupasa ntchito kuti ugwire ntchito zimene zozo, in a space of 3 months ndikuzichosa ntchito zimene zijazi. Ndiye kuti sizikuoneka bwino. Sizikutanthauza kuti ubale wawo wasokonekera chanjani, komano pachizungu timati chani kuti confidence? Yes. Confidence imene anachita Vote of place in you. confidence. Yes, the confidence that he placed in you kuti you do this and then achosa, that should concern you. Kwambiri. Munthu amene ukhoza kufuna kuziwabe kuti achifukwa chani zachitika mwamsangamsanga chonchi, chifukwa zikanakhala kuti sizinali zofunikira kuti zipasidwe kwa ine, sizinakapasidwa poyambirira pomwe. So for me, that's my issue. Ubale sikuti akuyenda kuti adane. Utha umakhala naye bwinobwino munthu, sunadane naye. Komano ngati sukukhulupirira china chake, utha umuza kuti izi zisiyani kaye. Simecho sichidani. I wanted to say that. Number two, for her to comment, amadziwa ndithu kuti these issues are in the public domain, chifukwa a chief secretary adalemba koyamba, kachiwiri adalembanso kunenanso kuti zapanga and zabwera mu office mwa a president. Amadziwa ndithu a vice president kuti atolankhani afusa. So I think she took advantage of this just to say kuti zinthu, ntchito izizi zimakhala zokuti chimodzimodzi akamakusankha ngati unduna, amakusankha ngati nduna, sakuyenera kunena chifukwa chimene akusankhira. Akamakuchotsanso sakuyenera kunena. However, mmene mwaneneramo, ngati anthu timafunabe kuti titani, tizidziwa. Koma ineyo no nkhani yayikulu no imene ndimamwena mwina, I don't know whether we're going to find a chance kuti tonse amene tili pano tichite discuss, kodi office ya vice president timayifuna mdziko muno? Maybe that's another issue that we can discuss. Funso labwino. Tifikanko kumeneko. Pano tilowese kaye atolankhani athu. Tiyambe ndi kudedza. Imamu Wali, wadzuka bwanji? Ah, kuno kudedza ndadzuka bwino. Kaya ku Blantyre kuli bwanji? Ayi, ku Blantyre kwachabwino. Tacheza ndithu ndi Amalawi pa nkhani imeneyi. Yes, apa ndinawo Amalawiwo amene afuna ikepo maganizo awo pa nkhani imene ikukambidwa mtsiku la lero. Chabwino, choyamba mwina tikudziweni dzina. Ine ndi Feston Malikole. Chabwino, nkhani imene ikukambidwa lero pa Kulinji mwayimva. Mwina inu mukhoza kuyankhulamo moti chani? Zikomo kwambiri. Maganizo a ine, ndikufuna ndigwirizane ndi zonse zimene alankhula akuluakuluwo. Ine ndiona ngati kuti no apapa palibe kukana kwini kulikonse pakati pa president ndi vice president wake. Monga tchulira muja kuti no ndi delegated powers, president akhoza kuganiza kuti ndimpase ntchito yakuti, ndimpase ntchito yakuti, chifukwa munthu akati akupanga delegate, ukhoza kugona ku nyumba, mmawa upita ku office, akuza kuti lero li mmawa uno ndikufuna mukandiyimire kwakuti kwakuti. Zimene zikazizi ngati iweyo amene uli pansi pa ulamuliro. Imamu Wali, mukundimva? Ayi, kukhala ngati mwina foni yavutirapo. Tipite mwansangasanga kuzomba. Tiyese Monjeza, wadzuka bwanji, Tiyese? Ah, ndadzuka bwino, kaya iwe, Wayana? Inenso ndadzuka bwino. Uli mbali iti ya Zomba? Ah, ineyo ndili kudera lotchedwa Chikupira, komwe ndapezanso makosana awiri amene akufuna kuthirapo pa nkhani imeneyi. Chabwino, tacheza nawo amenewo. Chabwino. Ah, mwina poyamba paja tikudziweni dzina. Ine ndi Joseph Makwenja, taxi driver mu mzinda wa Zomba. Chabwino. De mutu omwe uli lero, mwina mukuona kuti chimayambisa ndi chani kwenikweni kuti mtsogoleri wa dziko ndi vice president wake mwina pazikhala ngati kusemphana kwina ndi kwina? Mtsogoleri wa dziko ndi vice wake kuti azisemphana, muchikhulupiriro changa chonse ndikuona kuti ndi mistake imene imachitika mchipani. Fotokozani bwino. Chifukwa chonena kuti pali anthu ena pamene zili muchipani amaganiza kunena kuti pamene president wasa wa ali ndi wachiwiri wake, pamakhala akamberembere ena amamunamiza president kuipa ku bwino, kuipa kwa vice president, ndicho cholinga chonena kuti anthu aja gwirizana. Kuunikira kwanu, mukuona kuti ngati dziko litani kwenikweni mavuto amene amakhalapo mwina pakati pa mgwirizano wa mtsogoleri komanso wachiwiri wake Chimene chingachitike pa nkhani ya ndale, tikamapita ku chisankho titha kuona kuna kuti president azipita azikayima ekha pa ballot paper kuti mavuto awa athe. Chifukwa tikatengera mbuyo mu ma vice president onse akakhala ndi president, kotha kwake ndi mkangano. President azima payekha. Timuvotere president yemweyo. Ngati ankhale ndi mphamvu, asankhe vice wake. Ndimene zilili kukakhalanso kotheka kunena kuti zimatheka kunena kuti vice president amasankha vice president ochoka ku banja, pale posavuta. Mwachitsanzo, a president atenga akazi awo mmene amayankhula lasi chikomeni uja, ndekuti mkangano sukusuka nakhalapo, peza kuti zakubanja izi. Koma timatenga president wina, vice president wadera lina. Chifukwa cha izi papazeka kuti mgwirizano palibe, kudererana ngomene pakhalapo. Adatenga akazawo. Atazitenga akazawo. Hello? Sona anthu ngati mabanja amatha amakangana. Hello? Pitirizani, pitirizani ndithu. Mwina tikudziwe niso dzina ena. Ah, dzina langa ni Gift Maganga amene ndimochera pano wachikupira. Ah, tikamvesera nkhani pachiyambi, sikuti uku ndi koyamba nkhani kuchitika ayi. Ndiso tikonda mbuyo mu ma president ndi ma vice amakhala mpungampungabe omweyo wokangana, womanena kuti kodi amene ali pamwamba ndi ndani, amene ali pamusi ndi ndani. Ndi ndimaona ngati mfundo imene afotokoza zangayi ndi mfundo yoona kwambiri, chonena kuti vice president akapasa nthawi yake udindo wina wake, ndi president amatha kupita mwina anthu kupera anthu ambali kuti zikachitika izi, zikachitika izi, kupanga izi, kupanga izi, zipangisa kuti vice president akhale ndi ulamuliro wina ndikuda kukuseni kwamawa. Nde zimapangisa kuti president akhale ndi mindset yoti vice president wake amuchose mwina timaudindo tina timene anampasa. Emuona kuti titani kuti kuna ngati vuto limene alichepe kupita kutsogolo? Vuto limene lilichepe, lisakuchepa pamene pangakhale mgwirizano woonetsetsa kuti kodi chimachitika ndi chani tikamasanga vice president wathu, kuti pamawa tikathe kukhoza tsogolo lathuli la dziko. Ndi mmene moto ndi mmene tachezera ndi anthu kuchikupira kuno kusomba. Ayi, chabwino, tathokoza kwambiri tiyese munjeza, ukhale ndi siku lopambana. Pabweranso ena amodzi kapena mwina nthawi. Ah, amenewo mutipepesere kuti azayankhula siku lina. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri tiyese munjeza. Achimwemwe sitsi, tamva ndithu Amalawi awikapo maganizo ena kuti izizizi zokuti azima ndi vice president, bwanji azingoyima yekha? Mwinanso timpase mphamvu, azitha kutenga munthu wa kunyumba kandi mkazi wache, chifukwa kuti zinthu ziziyenda bwino. Koma on a serious note, Wanda anafunsa funso: do we need this office? Zimene zimachitikira tikamba nthawi imene ija kale ndithu tinali ndi Amuluzi ndi Achilumpha, poyamba Amalewezi, kenaka Amuluzi ndi Achilumpha, kenaka tinazaona ndithu Abingo Muthalika anazakhala ndi ndi Achilumpha, yes. Kenaka kachiwiri anazakhala ndi mai Joyce Banda. Aha. Kenaka Joyce Banda anakhala ndi Akachale. Kenaka tinazaona after that ndekuti ndi aujenito Achakwera, yeah, Amuthalika, APM ndi malemu Saulos Chilima. Yes. Kenaka tazaona Achakwera poyamba ndi Achilima, kachiwiri Achakwera ndi Ausi, kenaka pano pamene tikuona Amuthalika ndi amayi Jane Ansah. So do we really need this office? Akufunsa akutero. Zikomo kwambiri, Wayana. Kwa ine ndikuona kuti ofesi imeneyi ndiyofunika ndithu, ndipo tithokozenso kuti vice president Dr Michael Usi anali nawo mpulogalamu iyi, ndipo afotokoza bwino lomwe kuti kodi iwowo ma experience awo anali otani pa nthawi imene anali vice president. Ndiye tikatengera ndi mmene afotokozerera iwowa komanso ndi mmene malamulo a dziko lino alili, ndikuona kuti ofesi imeneyi ndiyofunikira ndithu. Komanso ngakhale omvera ena anabwera ndi maganizo oti mwina president azikhalapo yekha pa ballot paper, ndipo kumapeto kwake akapambana iyeyo ndi amene azisankha wachiwiri wake ndipo azitha kumuchotsa nthawi ina iliyonse, zimenezi mwina sindingagwirizane nazo bwino lomwe, potengeranso ndi mmene malamulo athu alili, chifukwa kwathu kuno ndi mmene malamulo athu alili zimakhala automatic kuti ngati china chake chachitika kwa president, ndikuti vice president atenga utsogoleri ndi amene atayendetse dziko. Tinazionapo. Mu nthawi ya malemu Bingu wa Mutharika kuti adatisiya, amene anali vice president nthawiyo, Mayi Joyce Banda, ndi amene anatenga utsogoleri. Mwa ichi ndikuona kuti ndikoyenera kuti udindo umene wa vice president uzikhalapo ndi cholinga choti pasamakhale uncertainty ngati china chake chachitika kwa mtsogoleri wa dziko, komanso pozindikira kuti kwathu kuno tilibe lamulo lonena kuti ngati china chake chachitika kwa mtsogoleri wa dziko, ndiye kuti anthu ena angogwirizira ndipo mapeto ake mukapanganso chisankho, komano kuti vice president ndi amene amatenga udindo mpaka kumapeto kwa term. Nkofunikiranso kwambiri kuti onse awiri azisankhidwa nthawi imodzi kuti Amalawi azikhala ovomereza kuti munthu ameneyi ndi wachiwiri wake ndi amene tapatsa udindo oti atsogolere. So kwa ine ndikuona kuti ofesi imeneyi ndiyofunika, komano mwina chimene ndinganenepo, kungonena kuti in politics perceptions matter a lot. Ndiye pamafunikanso kuti ku office ya president ndi cabinet, kapena kuti anthu akakhala mbomamo, azidziwanso how to manage ma public perceptions, makamaka pa ubale wa president ndi wachiwiri wake, chifukwa cha history imene tili nayo ngati dziko. Mmene afotokozera a vice president Dr Usi, komanso mmene anafotokozera eni ake Jane Ansah pa zomwe zachitikazi, ndikuona kuti iwowa monga anthu oti ali mu ofesi imeneyi sakuona vuto lina lililonse, ndipo ubale wawo uli bwinobwino ndi a president. Komano mwina nkhani ndi yakuti kunja kuno anthu akulankhula zotani, komanso kuti kodi kunja kuno anthu akuganiza motani, monga mmene Wanda waneneranso kuti nthawi zina zimangotengera kuti kodi kunjaku anthu akuganiza motani. Ndiye ndimaona ngati kuti ngati ofesi ya president ndi cabinet, kumeneko kuli ntchito zosiyanasiyana, much as kuti ntchitozi zina zimatha kugawidwa kwa vice president kapena nduna zosiyanasiyana, mwina pamafunika kuti pasamachita kukhala kulengeza kwa paderadera kuti mpaka kumatulutsa pa press release kuti oyayi, pano tachotsa ntchito izi, tazipititsa uku, pano tatere tatere, koma kuti zingokhala ngati mmene afotokozera a Usi muja kuti ku ofesi imeneyi kuli ntchito zosiyanasiyana, ndipo chikamkomera president amatha kumtuma wachiwiri wake kuti agwire ntchito zina, komanso ali ndi ufulu woti nthawi ina iliyonse atha kuzitenga ntchitozo. Chabwino, tathokoza kwambiri Achimwemwe Tsitsi. Pano tipite kudedza kwa mtolankhani wathu Imam Wali. Inasavuta foni nthawi ija. Imam, ukundimva pano? Eh, ndava, ndikumva bwinobwino. Ya, ifenso tikumva bwinobwino. Tacheza ndi Amalawi kudedza pa nkhani imeneyi. Chabwino, tingopitiriza pamene tinasiyira. Tikudziweni dzina, mayi? Ine ndi Agatha Mkoma. Chabwino, nkhani imene ikukambidwa lero mwayimva. Mwina kusemphana kumeneko kumene kumakhala pakati pa president komanso vice wake kumabwera chifukwa chani imene mumaganizo mwanu? Mmaganizo mwanga ndimaona ngati kuti umabwera chifukwa chakuti vice president amakhala ndi apangiri ake amene amamuuza mawu mwina olakwika omaoneka ngati kuti akumupondereza president uja, komanso president amakhalanso ndi apangiri ake, alangizi ake amene amamuuzanso zolakwika za munthu uyuyu no amene ali vice wake. Pachifukwa ichi pamafunika kupeza mfundo zoti uyu alonjeze kuti sindidzamvera za munthu koma ndidzatumikira mtundu wa dziko, uyunso alonjeze kuti ndidzatumikira mu ofesimu mokhulupirika mosamvera munthu wina. Udani umabwera chifukwa chakuti uyu ali ndi alangizi, uyu ndi alangizi, ndi anthu aja amakhala ngati akudererana mphamvu. Chabwino, dzina lichaso mutikumbutse? Agatha Nkhoma. Zikomo kwambiri. Apa bana ndichezenso ndi ena. Mungodzipanganso introduce komanso mungopitiriza pamene munasiyira paja. Dzina langa ndine Heston Nalikole. Maganizo anga ine ndikuona ngati kuti anthuwa sikuti ayambana as a such monga mmene zikulankhulidwa. Ndikufuna tigwirizana ndi ena onse amene alankhulaza. Anthufe tikuchokera ku background monga Layana ofotokoza kuti panali Achilumpha, panali andani akhala akuyambana, ndiye pano panso tikuona ngati zili choncho. Komano ine ndikuona ngati kuti anthuwa palibe kuyambana kune kulikonse. Ndi delegated powers. Anthu amadzuka kupita ku ofesi, mawa ukafika ku ofesi amakauza kuti mupanga zakuti, mupanga zakuti, mawa munati mupita kwakuti, zinthu zasintha, zinthu zija ntchito ija simugwira ngakhale nakupatsani kuti mukagwira ntchito ija. So makhalanso kuyambana kwina kulikonse kumakhala zotino ukagwira ntchito imene bwana ako akuuza kuti upange, kuti ugwire, chifukwa nthawi zina even izi ntchitozi amati muzagwira ntchito ine iliyonse imene tidzakuti tidzakupatseni. So ndikuona ngati apapo palibe kuyambana kwina kulikonse, koma chimene ndikuona nchonena kuti tikatengera mbuyomu, timatha kuona president mwina kusankha mwina anduna kukhala 5 years asanasunthe, mwina anthu kumapanga zolakwika, kumagula zinthu malo osayenerera. President ndikufuna ndingotambasula apaona kuti no, chifukwa chonena kuti no, anthu aja amakhala ngati amalayiridwa nawa munthu alikaja temu yoyamba panachitika nkhani za TV ndimasokonezekera. Ndena apapa abwerano, ndifuna kuti afuna akonze zinthu zimene zimalakwika mbuyo muja. Apa afuna aonetse kuti ineyo ndine in charge pano. Ndiye zimene akupangazi kuti akulakwitsa china chilichonse, akupanga monga mmene ntchito yawo imene ikuyenera kuti agwirire. Ndiye panalinso nkhani yonena kuti kuti ofesi imene timayifuna, indiona kuti ofesi imene ndiyofunikira. Mafuna ndifotokoze nena kuti mukaona kumalawi kuno, judgment inachitika ku Constitutional Court yokhuza ndi masankho kuti tiwanga 50% plus 1, imeneja inapangitsa kuti tizikhala ndi migwirizano kapena tizikhala ndi boma la mgwirizano. Zimenezi panafunika pakhale malamulo amene azithandiza kuti ma alliance aziyenda bwanji, chifukwa munthu amene wobwera osonkhana mavoti akuyenera kukhala ndi mphamvu zopangana ma decision mdziko muno. Zimenezo ndiye pakhoza kubwera mphamvu zija zoti khala ndi deputy president amene akamapita mu office tizimusankha kuti ali ndi ma distinct roles, kuti akabwera azigwira ntchito yakuti, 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 kuti zonse tikambazi mwina zikhala history, chifukwa zizakhala zoti president uja tasankha limodzi ndi deputy president amene akhoza kumagwira ntchito zimene zili m'malamulo, chifukwa sizomveka zoti munthu wasonkhanawo mmemo koma pa decision making zizikhala discretion ya munthu wina kuti aganize. I think that's not all right. So ndiona ngati palibe nkhani apapa. Nkhani njongona kuti tiye tikhala ndi deputy president amene akhala ndi ma distinct roles amene azikhala kuti akugwira ntchito mu office. Zikomo kwambiri. Kumitenso dzinoje. Ndine Heston. Ayi. Mangoni. Ndipemphe nawo kuti angokhala omwe awiriwo, chifukwa kwina konseku angoyankhula ndi Amalawi awiri awiri. Yes, apa ndinali ndi awiri, ndinali ndi awiri ndimene ndamalizira muno. Chabwino. Ayi. Kudedza. Ayi, zikomo kwambiri. Tayamika kwambiri, Imamu Wali, ukhale ndi tsiku lopambana. Ifenso amene kutsiku lopambana. Ayi, zikomo. Patuluka ndithu mfundo zingapo zopasa chidwi, koma bwanji tapase mwayi a Right Honorable former Vice President kuti ayankhulepo, kenaka tamasule kuti atha kutuluka mpulogalamuyi. Koma mwina tisanafike kwa iwowo, ndimafuna tipitenso kwa tipite kwa a George Chaima. A George Chaima, nkhani imene ndimafuna muyang'anepo ndi nkhani yokhuzana ndi zisankho ndi mmene zimachitira affect mmene anthu amagwirira ntchito pakati pa president ndi vice wake. Ndipereke context: kuli 2030 kusogoloko. Kodi 2030 ija itha kupangisa kuti mwina ntchito ya vice president ndi office ya president ivute, chifukwa anthu ena akumati vice president akapanga zina, ena kumaona kuti aa, amayi okhala ngati kuti afuna akuona 2030 ichi, ena akaona chakuti iye mzimayi itu wamba kukula mphamvu, ena akatere. Tinazionanso nthawi imene a Right Honorable Dr Michael Usi, amene tinawo mpulogalamuyi, anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, kuti amati akapanga zinthu zina, ena amati, "Aa, kodi munthu uyu bwanji?" Makamaka pamene amafuna kuti asankhe running mate, analipo ena amene amakhulupirira kuti iyayi, Achakwera bwezi anakasankha a Michael Usi, ndipo ena mchipani cha MCP anayamba kumakhala nawo very insecure a Michael Usiwa. Tazionanso kumbuyoku nthawi imene malemu Saulos Chilima nawonso amakamba zina ndi zina, ena nkumaona ngati kuti afuna kuti azalande chinthuchi. Tsono chisankho cha 2030, inuyo timafuna kuti mmalizire pamenepo, Dr George Chaima. Yankho la funso limeneli liyambira ku funso limene anafunsa Wanda kuti kodi office ya vice president ndiyofunikira molingana ndi mmene akambirana anthu ena alankhulawo. Ndinganena kuti office ya vice president ilibe tchimo. Tchimo lalikulu la office ya vice president akhoza kukhala anthu atatu: a president akhoza kukhala vuto, a vice president akhoza kukhala vuto, kapena anthu ena andale amene amadzimva mphamvu kwambiri amene akhoza kusokoneza ubale pakati pa president ndi vice president. Ndiye vuto limeneli ngati silingathe kukonzedwa chifukwa chakuti ndi vuto la munthu, si vuto la malamulo, si vuto limene tinganene kuti lakhazikika pa constitution, iyayi, koma ndi vuto limene lakhazikika Pa anthu, chifukwa ndi anthuwo amene amapanga ziganizo zolakwika kapena ndi anthuwo amene amakhala ndi influence yolakwika kuti ubale pakati pa president ndi vice wake ukhale wolakwika. Ndiye tikamalowa ku 2030, ku nthawi ya chisankho, kuti chisankho chimene chichi kasankhidwe ka vice president ndi kuloyerana pakati pa vice president ndi president amene akhoza kudzakhala ngati ma candidates ndi running mates, kukuyenera kuti kukonzedwe mavuto amene wawa okhudza vice president nthawi imeneyo isanakwane, chifukwa ngati mavuto amene alipo sangathe kukonzedwa kupyolera kukambirana kapena kukhazikitsa malamulo a mtundu wina wake, ndiye kuti be anthu akamadzalowa 2030 chisankho kudzakhala mavuto akulu komanso kulimbana kwakukulu pokhapokha mwina adzafuna kuti ngati pali mgwirizano, uzikhala mgwirizano wovomerezeka ndi malamulo, kotero kuti office ya vice president izikhala ndi distinct roles imene akhoza kumagwira and responsibilities motsutsana pang'ono ndi mmene zilili pakali pano, chifukwa pakali panopo 30 seconds. mostly ntchito ya vice president, it's a delegatory office imene yonena kuti you can't do anything kapena zambiri popanda kutumidwa nda president. Chabwino, ayi, ndithokoze kwambiri Dr George Chaima, ndithokozenso kwambiri Achimwemwe Sisi. Timalize ndi inu, Right Honorable Dr Michael Usi. Anthu takamba zinthu zambiri. Take home message ya Malawi, ngati dziko tingatani kupita chisogolo kuti mbofuna kukonza teni tikonze kuti ubale, osati chabe ubale, koma ntchito za maofesi awiriwa zizigwirira ntchito limodzi to the interest and benefit of Malawians? Zikomo kwambiri. Sindibwereza zimene alankhula bwana Sisi ndi bwana Chaima. Onsewo ndithu alankhula za nzeru zothandiza kwambiri. Chimene ndingawonjezerepo mwina ndi kumakhala ozifunsa mafunso kunena kuti, why are we in government? Chifukwa chani tili mboma? You want to define the purpose, chifukwa ndi ngozi yayikulu to win elections and lose the purpose, chifukwa kudana kumene kumakhalapo kapena anthu kumene amaona kuti apakani anthu akusemphanasemphana, kumakhala kuti yes, people have won elections, but they have now started to lose the purpose. Chifukwa amayang'ana chani? Another election. Monga mu 2025 tili mboma, mmene analankhulira awayana kuti ena mati, ah, komatu Michael Usi kangati afuna lande chichi. The focus was not on the purpose kuti chifukwa chani tili mboma. Tili mboma kuti tithandize Amalawi. Amalawi akuvutika, tiyankhe mafunso awo. Timayankha mafunso athu ku win elections. So focus simakhala pa purpose, imakhala pa winning elections. You win elections, yes, but you have lost the purpose. Ndiye nkhani yache imakhala kuti ayambanso kuyang'ana elections. So mutu mumakhala elections, elections, elections and not purpose. Kuona anthu amalimbana. Zikomo kwambiri. Ayi, tithokoze mwapaderadera chifukwa chopezeka kwanu. Tikufunani tsiku lopambana, Right Honorable Dr Michael Usi. Ambuye akudalitseni. Zikomo. Zikomo. Wanda Msisya, apa ndili ndi mameseji angapo. Anthu amaonera ndithu, ena ena kutimvera pa wireless komanso ena kutionera pa Times 360 Malawi pa tsamba lathu la Facebook. Ndiye anthu anayika makomenti ndithu osiyanasiyana. Ena kuti vuto, amene ndi ampoya Pastor Sydney, akuti vuto anthu ambiri tikuganiza za enmity, koma pakhonza kukhala some reasons like performance. Ndi mmene munazafotokozera kuti yes. Sindikunena kuti anthuwa akudana. Tisayang'ane zachidani. Tiye tikambeza ntchito, osati za udani ayi. Wina akukamba akuti mavuto awa sazatha kumalawi kuno ndi malamulo athu, pongofunika vice president akuyenera kuti aziziwiratu ntchito yake, osati azichita kupatsidwa ayi. Ndi kuti awa kugwirizana ndi ena aja amene amanena kuti ayi, bwanji tamakhala deputy president, osati ngati vice president, azikhala ndi ntchito yake yogwirika, yolozeka. Ndipo ena akuti, Alice Munthali, kodi if the vice president is part of the presidency, why is that it is not in the office of the OPC? Funso ndithu limenelo. Akuti yayi, ngati mukuti is an extension of the presidency, monga ananena right Honorable Michael Usi, kodi nchifukwa chani sili mu ofesi ya OPC? Chifukwa mwina atakhala mu office directly ya OPC, mwina zimenezi zitha kusintha. Ndipo pamene ndimangoona kuti iya, ndikupase mwayi kuti for one minute, can you conclude the program, Wanda? Kwa ine ndinenenso mobwereza kuti mmene ndayionera nkhani iyi, I think anthu tisakhale machawi ndi phuma kuti iye ayankhuta kukangana wayana. Zimatheka kuti munthu kukupasa ntchito, iwe osatha mwina olo kusagwira monkhutisidwa munthu wopereka uja ndikuchosa, sikuti mwadana. Isn't, but what I was saying ndoti kwa iwe amene unapasidwa ntchito, utakhala kuti walandidwa ntchito mwamsangamsanga choncho, zikhale concern to you kuti kodi palipena nkanatha kuchita bwino? Because ngati ntchito sizipasidwa, zimaoneka kuti office ija ikusowa chochita. That's why ndimafunsafunso, kodi office ya vice president momwe ilili padakali panopa, is in its current form, do we need it? Titati tayikonzakonza, by all means, of course we need that office, but takhala tikuyankhula kambirimbiri kuti ate tiyipase ntchito zake zokhazikika, tizidziwa kuti munthu amene akula mu office imenemo azikapanga izizi, so that munthu uja tithanso kumampanga hold accountable. Kwa ineyo ndikhoza kunena choncho, komano izachitika apa pasi, ayi ndithu, a VP amayenera kuti aziunikire bwinobwino kuti bwana awo pena pake sadaonepo bwino. Chabwino, Wanda Msisi akumaliza programu yathu ya lero ya Kulinji, lero pa 27 January 2026. Ndibweranso mawa Lachitatu nda Msisi omwewa kuzakwangula sabata lino Kulinji ndi programu inanso. Mukhale pomwepo mawa. Tithokoza mapaderadera Innocent Mphongolo amene wakonza programu iyi, komanso Chisomo Khaso amene anali pamakina. Ine Vayana Chunga ndikuti mwakoma nonse, zikomo.